Gloria María Solari presenta El secreto de la sabiduría, un gran espectáculo lleno de canciones, danza y fantasía en una historia que emocionará a toda la familia, con Reinaldo Arenas, Marisol Aguirre, Selma Gálvez, Gloria María Solari y un elenco de 30 artistas en escena. El secreto de la sabiduría, un moderno espectáculo de la Amazonía, desde el 9 de julio en el Teatro Mario Vargas Llosa de la Biblioteca Nacional. Entradas a la venta en Teleticket de WOM y Metro.